Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 6 membuat video makalah gagal napas tentang batuk efektif. Saya Mutia Syahidah sebagai pasien. Saya Kusnur Ramasari sebagai dokumentasi. Saya Jelita Ramadhani Saputra sebagai perawat. Selamat menyaksikan. Permisi Ibu, perkenalkan saya perawat Jelita. Di sini saya akan membantu Ibu untuk batuk berdahak. Apakah Ibu bersedia? Baiklah, tujuannya untuk melancarkan pernapasan dan mengurangi batuk. Kita akan melakukannya selama 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baiklah Ibu, saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu dan mencuci tangan. Baik Ibu, kita akan melakukan tindakannya. Ibu nyamannya di mana? Duduk atau berbaring? Baik Ibu, saya akan membantu duduk. Baik Ibu, pegang ini. Baiklah Ibu, tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baru batuk. Ulang lagi Bu. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas. Batukkan Ibu. Baik Ibu, gimana perasaannya? Baiklah, kalau Ibu mau mengeluarkan batuk lagi, mandiri aja seperti yang saya ajarkan ya Bu. Kalau jika tidak, panggil saya di ruangan. Baik. Kasih. Ya. Itulah video batuk efektif dari kami. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.